Gymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Wyt ti eisiau help? Mae'r car wedi torri lawr. Torri lawr. Broken down. Ofnadwy. Delyth ydw i. Jack dwi. Dwi'n hwyr. Dwi'n ddyn busnes. Dwi'n gweithio yng Nghaerdydd. Dyn busnes. Businessman. Mae gen i gyfarfod pwysig yng Nghaerdydd. Cyfarfod pwysig. Important meeting. Dwi'n gweithio yng Nghaerdydd. Dwi'n gweithio mewn siop ffasiynau menywod. Siop ffasiwn menywod. Ladies fashion shop. Wyt ti eisiau lift? Ydw. Dwi eisiau lift. Diolch. Dysgu'r iaith yn 87.